Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pechah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Ooh haa. Ya, oha menyadi selalu tu baru kitai ba tusun ke 32 ensera Serinau tu menyadi kujung ke agi makin lama makin manah makin rindu agi kitai ba ensera Serinau tu menyadi. Nya alai ba tusun ke 31 aku ngeleka kita sentang Serinau enggau indu ke benama Lamban ke bajik amat anak tu rumah nya menyadi benung mansai seduai iya. Nya alai tudah Serinau nanya iya. Laban Serinau empai nemu nama iya ke bendar. Lamban nama aku ai. Kebuah aku ke benama Lamban, panjai cherita nya. Pia deko indu nya tadi madah ngagai tudah Serinau. Nya sekumbang seduai ka nurun ngagai ai nya tadi menyadi. Nya tudah Serinau lalu nurun. Bah nurun tu wai ngepun kediri empu mansai. Nya meh sepengudah duai ke mupuk mansai menyadi bisi mega duai bulih. Tudah Serinau nyambung baru jaku duai iya. Di ke nyebut panjai cherita menyadi. Nama kebuah tak ulih nyadi lamban nama. Nya alai nyu munyi kitu aku nanya wai. Seraya tua ke berandau. Pia ku tudah Serinau madah agi lamban. Nyadi nama aku nya wai. Kenu ko cherita indai aku apai ku mega nyebut. Ulih alam mimpi nya wai. Enda tau nama bukai. Sigi lamban aja nama aku. Pia ku jaku orang nya dalam mimpi suba lebuh indai aku ke ngandung ka aku. Pia ku tudah indu nya. Apu bisi ke bukai ke padah ke orang kini alam mimpi ku tudah Serinau madah ga iya. Bisi wai tang eih pedis ka nyebut nya wai. Bisi penyelai mega maya aku ada. Tang kami serumah mayuh enda nemu wai. Laban suba maya aku ada apai enggau indai ku kediri delangkau umai. Maya nya. Nang tak dibun apai enggau indai ku aja aku aku ke ada tu suba. Enda ada ba rumah panjai. Laban maya nya apai ku bulih mimpi. Beketu ko mimpi apai ku suba wai. Orang nya ngasuh apai aku ngemai indai ku ke benung ribat amat ngandung ka aku maya nya. Asuh orang bemalam seduai ba langkau umai. Enda dasuh orang pulai ke rumah panjai. Nyu baka ke agih nya suba wai. Lebuh maya ke bemalam ngandung ke aku kenu ku cherita apai enggau indai aku. Nya. Tang angus rumah panjai kami suba. Nya. Enti enda tusah amat meh nya laban indai aku tak tak beranak tengah malam. Nya utai ke dalam mimpi indai apai aku nya tadi enda ngasuh keduai iya pulai. Nang temaya ke beranak ke aku nya ga rumah panjai kami angus depeda ari langkau umai kami dinding api ngangus ke rumah panjai kami. Lalu maya nya meh aku ada suba kenu ku jerita apai enggau indai aku. Pia ke tudah lambang lamban nya tadi. Nusi ngagai Serinau lebuh duai ke mansai nya menyadi. Rindu enda Serinau ninga nya. Nah nuan duai bekeni dah. Pia ku tudah lamban ke nanya Serinau. Orang dini dih wai. Eh jauh menua ke wai. Endang segi amat jauh amat. Bisi kebuah meh alai ku datai menua kita ditu. Laban aku dasuh orang mega ngenatai kediri empu ngagai tuchung Bukit Mandai. Panjai mega cherita wai. Nya maya nya mega tudah Serinau lalu ngangkatka pemansai iya menyadi engkah di tebing ai. Lalu ngetu tudah Serinau ari kemansai nya tadi. Nya tudah Lamban meda pendiau Serinau tak lalu bebali meh nya duduk nukung. Dia dia Serinau lalu bejaku munyi tu. Ke bendar pejalai aku wai. Dasuh orang nganjung tinchin tu ngagai semengat niang laki aku. Nyadi laki aku ke benama Belayung wai udah parai. Parai ketegal dipumpung orang pala mega. Nya alai semengat laki aku din dituchung Bukit Mandai. Nya meh kedelawa aku ai ngasuh pejalai aku rembus ba menua kita ditu. Orang ke enggau aku nya wai Jinggau enggau Emparan. Orang tu nulung pejalai aku. Ketegal aku sayau ke laki aku belayung. Nya malai pejalai aku jauh. Mayuh mega penusah udah ditapi aku ai. Tang laban aku ngering ke ati aku empu. Laban aku nitihka semaya aku. Enda tau enda enda betemu enggau semengat laki aku. Nyentuk ke sehari tu mega wai, aku enda nemu sapa ke mumpung pala laki aku. Laban pala laki aku enda temu mega. Enda temu sapa ngambi. Aku nadai daya wai laban aku indu. Tang nasib orang bukai nya bisi nguluka aku. Bisi jinggau, bisi emparan. Tu meh pejalai aku ai. Pejalai dalam pengidup aku. Taja pendiau aku baka ke nyamai baka ke lantang ne peda dih wai. Taja pen aku tuchum ketawa begulai enggau orang. Tang cherita penusah aku semina aku aja ulih nemu. Tekala nya mega menyadi lamban meda ai mata Serinau nitik maya ke duduk nya. Lama Serinau denda nitik ke ai mata iya tang sekali tu iya ngenang ngingatka pejalai iya ke bendar. Tudah lamban lalu merap Serinau. Enggau penuh penyinu, iya meda tudah Serinau. Nya mah menyadi. Meda tudah Serinau kelabuh ai mata baka nya, nya tudah Lamban lalu madahka iya. Aku mega bisi cherita wai kena kala dipadah ngagai orang. Sama mega baka dik wai. Dik. Untung wai kala meda laki dik empu. Tang aku duai aku enda nemu aku. Ni maya sapa aku mega enda nemu. Nya tudah Serinau lalu malik agai Lamban. Nama utai ke kudi dia wai? Nama utai ke sapa? Aku untung ku dik, pia ku tudah Serinau. Nya meh tudah Lamban depeda tudah Serinau menyadi ngenung. Merening ai sungai depeda riak anak ikan. Udah nya iya lalu bejaku. Kenu ku orang ke dalam mimpi aku wai. Indu betemu enggau aku madah ka aku uchu iya. Aku enda tau jadi enggau orang bukai. Enti aku enda jadi enggau orang penama nyandau Batu Ilau. Nya alai pengidup aku ai. Nadai siku kami menua ulih jadi enggau aku. Pia mega wai aku enda nemu sapa nyandau Batu Ilau. Aku enda kala meda orang ke nama Nyandau. Bisi kena orang menama Nyandau dalam dunya tu. Nya mah penusah dalam pengidup aku ai. Aku amat indu tang aku bisi ati. Aku bisi ati mega ka beruang bilik baka orang bukai. Tang aku enda nemu ni maya orang ke nama nya endau ulih ngenatai kediri empu ngagai menua kami tu. Aku enda nemu amat ke enda jaku orang ke dalam mimpi aku. Tekala nya mega menyadi tudah Serinau tekenyit. Ninga jaku tudah Lamban ke nyebut nyandau Batu Ilau. Serinau kala ninga orang nyebut nama nyandau Batu Ilau. Pia mega Serinau ngelala sapa nyandau Batu Ilau lalu Serinau mega kala betemu enggau nyandau Batu Ilau. Nyandau nya manak uncha nang tak menyadi emparan enggau benang mas empu. Nya mas pengudah nya menyadi tudah Serinau enda bemunyi. Nya dalam ati tudah Serinau. Patut indu tu bajik. Kada anak indu tu ditulung Kumang. Laban nyandau mega uchu Kumang ke bendar. Kada enda seduai iya endang patut begulai enggau pangan diri empu. Nya dalam runding tudah Serinau menyadi tang Serinau enda bemunyi. Iya semina malik ngagai mua layu, mua sinu tudah Lamban. Udah nya baru Serinau nyengkau jari tudah Lamban lalu bejaku munyi tu. Menyadi aku Lamban. Enti sigi udah semaya. Enti sigi udah danji. Dek anang irau menyadi. Laban danji ke nyata dalam pengidup semaya pengerindu ke patut sigi enda nemu lenyau. Sigi datai. Enti aja meh menyadi penatai orang ke benama Nyandau ke disebut di nya. Aku ngarap ke Nyandau idup mega ba dunya nyata tu ngambika seduai ulih begulai ila wai. Ngambika di lantang mega dalam pengidup ti. Tat kati di wai. Enti sigi amat jaku antu ke dalam mimpi di orang ke ngibun di. Bisi meh iya datai ila. Nya alai, ngarap ke dek wai menyadi semampai besampi dalam ati ngambi ke nyandau Batu Ilau ila ulih datai ulih sangkai ba menua dek menyadi. Nya meh kenu ku jerita lebuh maya seduai ke bejaku nya tadi menyadi. Seduai enda nemu diri empu. Bisi mata meratika seduai iya. Nya. Seduai enda nemu diri empu menyadi. Ketegal duai lama udah berandau. Dalam duai ke duduk rungguk-rungguk, seduai nadai nyangka bisi orang nengkila ke pendiau seduai iya meh nya. Orang ke enda dikelala. Orang kena temu pendiau. Nya meh seduai menyadi. Tadadada lalu dipelung orang. Tudah lamban nyu getar-getar. Merening bala orang lelaki kena da kelalai nya tubuh ga besai. Mua ga jai amat gamal. Tubuh enam iku menyadi diatu. Nya meh orang nya tak ketawa ngelawa seduai iya. Nya alai meda nya ke bekenya, dia tudah Serinau menyadi. Iya lalu ngadang, dalam ati iya empu bejaku. Indai aku lulung, tulung aku indai. Tu maya aku ngangau ke di indai aku empu. Tulung dalam pengidup aku. Pia deh ku jaku Serinau dalam ati menyadi laban iya meda orang nya ketawa. Tudah lamban getar-getar ke getar. Enda tepansut ke jaku. Nya meh kenu ku jerita, utai ke nyelai nyadi. Tubuh enam iku nya tan angkap tudah lamban kediri aja. Tang tudah Serinau baka ke enda dipeda sida nya menyadi maya nya. Iya Serinau ba tisi lamban nya tadi nya. Tang bala orang nya enda tepeda ke Serinau. Semina lamban aja dipeda sida iya lalu ditangkap ditaban ke bala orang nya. Kasih meh tudah lamban menyadi ditaban ke orang ke enda dikelala. Nya meh tudah Serinau. Ada berumban tudah Serinau melanda mulai ke derimpu ke rumah panjai. Deka ngemai berita. Lamban udah ditaban ke orang ke enda dikelala. Nya. Nasit amat meh Serinau tu menyadi. Iya ulih bejaku enggau orang Panggau Libau. Bejaku enggau indai Jinggau ke benama Lulong. Hah dah menyadi, mupuk dulu kitai au nganti kitai nyambung ba genteran ke ngelau ka dudi agi. Nya alai mupuk dulu ku menyadi. Terima kasih.